Hais txog siab tuam hmo yawm tham xyoo laus, txog siab tuam ni yawm tham xyoo laus. Hmo no ntuj tsaus hais rau kom yawm tham xyoo laus paub txhiab niam lawv tus txhob xyoo ces kom tim hlau nws ua neej nyob, nws tub coj kom nyob cuaj hnub kev los mus npoo ntuj es ntshe kom tim hlau nws tseem tsis tau plum ces yog nws tub coj nws kiv ces xa xuav nrawm nrog huab mus nrog cuab yus es tuaj rau lawv kom yawm tham xyoo laus tom peb liaj qab mus tsiv vaj ntshe yog txhiab niam tus txhiab xyoo kom tim hlau nws ua neej yeej nyob, nws ua tshoob coj lawv ua kog ces nws xa xuav nrawm kom yawm tham xyoo laus tuaj nrog nws laus tiav neej mus tiav qhua txhiab niam tus txhiab xyoo. Nws los ua neej yeej nyob, nws lub plas tsev tsis ntxhov qag nyob, ntshe yog txhiab niam lawv tus txhiab xyoo kom tim hlau nws ua neej li yeej nyob kom yawm tham xyoo laus ces kom nyob cuaj hnub kev los mus npoo ntuj es kom tim hlau nws tsis tau plum ces nws ua tshoob los ua kog, nws tub coj nws kiv ces xa li txhob nrawm kom yawm tham xyoo laus tuaj nrog nws le tshoob los le kog xyoo no ntuj ces yog tsiv niam phem xyoo. Xyoo no ntuj ces txog kom tim hlau lub xyoo plum es yog wb lam tub nkawd txij xaib ces kom yawm tham xyoo laus kom nyob cuaj hnub kev los mus npoo ntuj es wb lam tub nkawd txij xaib ces wb li tso nus coob nus kwv tuaj khaiv rau kom yawm tham xyoo laus tuaj nrog tsev txoog npom xyov cuaj ntab kom tim hlau ib nteeg ntxoov qhuav kom tuaj nrog tsev txoog npom xyov cuab tuav nws laus tus cwm mus qhuav qhuav. Xyoo no ntuj ces kom tim hlau ces tsiv niam phem xyoo nws plum qhaus li yeej tus nrab plas es wb lam tub nkawd txij xaib os. Wb li tso nus coob nus kwv tuaj khaiv rau kom yawm tham xyoo laus tuaj nrog luag tsev txoog npom xyov cuab ntab kom tim hlau ib nteeg zoo dai kom li tuaj tuav nyog npom txoog tsev xyov cuab tus nce dab. Xyoo no ntuj ces tsis yog nws ua tshoob coj lawv ua kog, nws lub plas tsev ces ntxhov lawv qag nyob. Hmo no tsaus ntuj yawm tham xyoo laus mus nus ces sawv txheeb nus es sawv los txheeb ncig li yeej tom tas es sawv los txheeb kom tim hlau 170 txog kev zoo nrog luag mus ua hnav ho. Yawm tham xyoo laus muaj nqi sawv los txheeb nqi, kuv txwv txheeb ncig li yeej tom txuas, Kuv txwv sawv los txheeb kom tim laug txog kev ob neeg yeej nrog los mus ua qhua mog yawm tham xyoob laus. Txog txog siab tuaj mog yawm tham xyoob laus, yeej vim kom tim laug ob neeg yeej nyob tiam nrag nws kwv pluas teeg kob voos khwv ncig txhob cuam tsis 16 txom mus hauv kaij. Nws tub tsiam los mus tu txhuv huam vam xwm xub kab npaum yaj. Xyoo no ntuj nws los ob neeg yeej nyob ntiaj teb, nws kwv pluas teeg kob voos ces khwv ncig txhob cuam tsis 16 txom mus hauv kev. Nws tub tsiam los mus tu txhuv huam vam xwm xub kab npaum nce, ntshe kom tim laug ob neeg yeej nyob tiam nrag luag tub tsiam ces nws sawv nrog luag tub tsiam ho luag tu txhuv, nws sawv nrog luag tu txhuv, nws tu tau niam ib nkawg rov nram tiam ces zoo xwm nkawd nyuj ho. Xyoo no ntuj nws plum qaug yeeb los mus tau niam ib tug tsim tsiam coj mus ua luag plum es. Xyoo no ntuj ces nws plum qaug yeeb los mus, nws tub tsiam los tu txhuv muaj ib nkawg rov nram tus zoo xwm nkawd npua. Xyoo no nws plum qaug yeeb los mus, nws tau niam ib tug coj mus ua luag tuag. Xyoo no ntuj ces nws tau niam ib tug coj mus sawv nws txog kev mas, nws tseg tau niam ib tug rau nws tub coj nws nyab yus ncaum yus qhuav tuaj tom qab. Xyoo no nws tau niam ib tug tsim tsiam ces coj mus ua luag, nws tseg tau niam ib tug rau nws tub coj nws nyab yus ncaum yus qhuav ho tsim tsiam ces tau txhim tsis txhuv kuj tau txhua. Hmo no ntuj rau yawm tham xyoob laus kom sawv los txheeb os, kom tim laug tus nus tus nqi kom txheeb ncig li yeej tom tas es txheeb nus ces txheeb txhua tag tsis tawb sab pem xyuas tsuv tsoom siv os. Kev txwm laus neeg los txam ho, hmo no ntuj rau kom sawv los txheeb nus txheeb nqi kom txheeb ncig li yeej tom txua, kom txheeb nus ces kuj txheeb txhua tsis tawb sab pem xyuas tsuv tsoom siv kev txwm laus neeg luag luag. Hmo no ntuj rau ces kev tiam ces tso kom taug kev tu tso kom mus kom rag nyuj ces tsis npub nyuj kuj, kom rag neeg tsis npub lawm neeg rau. Hmo no ntuj rau ces hlob kom yawm tham xyoob laus hlo, kom ua zam laus nroo ntws hauv ntuj los, ua zam yawm xob laus nroo ntws qab dej tuaj ho. Teb tiag liag zoo xaub dej es wb yuav tsum zog kom ntiag hlab kom qauv mus tsham lawm kom tim laus tu kev neeg los kev tsab zaum li nroo liag rov tom ntej lawm li chiab ntshe yuav tu kom siab. Hmo no tsaus ntuj ces yawm tham xyoob laus kom ua yawm xob laug nroo ntws hauv ntuj los, ua zam laug nroo ntws qab qhob tuaj ces teb tiag liag zoo mus xauj ab. Wb lam tub nkawm txiv xaib wb yuav tsum zog kom ntiag hlab kom qaum mus tsham lawm kom tim laug tus kev tsab zaum li nroo tuaj tom qab los li zawb tsev yuav tu kom plawv mog yawm tham xyoob laus. Txog txog siav tuaj mog yawm tham xyoob, txog kom siav tuaj mog yawm tham xyoob laus.